Ini guys caranya ngelak lendir guys. Selamat pagi rekan-rekan semua. Acara hari ini saya mau nguapin anak saya yang terakhir ya, yang arah itu batuk pilek, pileknya bisa, halo, pileknya lendirnya tidak bisa keluar, jadi apa namanya, nafasnya ngerenger. Ini mau kita wapan ke temannya Bu Fitri, lokasinya di daerah Binagria sama istri tercinta. Halo, oke. Jadi kita yang tiga tinggal di rumah. Aku gak ikut guys karena kapten adekku. Oke, yuk kita langsung berangkat. Semoga diberi kesembuhan dan kesehatan, dan rekan-rekan semua diberi kesehatan dan rezeki yang barokah. Yuk kita jalan. Pada menangis sampai sini guys. Nah, ini ruangannya. sebetulnya ada Periksa dulu, enggak apa-apa. Enggak apa-apa. Sayang. Arah. Coba dipakai Mbak. Mau enggak? Enggak mau dipakai. Iya, wes. Halo. Pegang sendiri. Ini ya. Oke. Itu tuh sama Om sambil lihat bagus toh. Jadi mana Dek? Enggak apa-apa. Tunggu. Enggak apa-apa. Manis kan? Enggak apa-apa. Kan? Enggak apa-apa. Sayang. Bubuk. Semua. Laki. Saya udah selesai. Oh. Oh, bengnya anget. Asalnya kan ger. Dicek enggak berapa? Kira-kira 37,5. Panas Mas. Cuman lebih ini enggak tak sinar dulu. Saya sekarang kan enggak tambah naik. Oh gitu. Tapi tidak tak merah kayak gitu ya. Jangan langsung dulu ngepel. Oh. Tetap kalau pagi tetap dikeluarkan dari rumahnya yang sirkulasi udara. Paksa bohong. Enggak apa-apa. Ini guys caranya ngelak lendir guys. Sayang. Iya, balik. Sayang. Oh, yang
ngerti dia. Aku tahu nggone sapa Bu? Kae adine Mbak Eski sapa? Adine Mbak Eski sapa? Oh, Mbak Ina kok. Ina. Oh, si dodolan. Mbak Ina pacar wetan. Gua kenal sepeda. Ina kulone sampean ah. Yuyun. Yuyun. Mbak Inung, Mbak Inung. Inung ah. Kira ini nasi wetane. Ora. Bon. Nah, udah boleh mimi. Berarti pas uap udah boleh. Oke. Oh, udah boleh ah, Mas? Air putih kok? Udah kesedek soalnya. Oh. Iya. Tapi tak Mimi tidak tahu sih. Saya santai mimi dulu. Oke.